Jadi perpulungen si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sipuji kitab ende-enden, i ja peti nggo tama ku bas taneh. Yesus Tuhanku, penelemenku ibabai song leader. Yesus, kita lihat. Yesus Tuhanku, penelemenku, ngalih gegehku, sampatilah aku, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penelemenku, alu ateku, kundesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Nina Yesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras pekeke kalak mate. Si Kubahan genduari la iangkandu, tapi pagi tangkas kap man bandu." Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enggo sikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo diluh Dibata temanta si mada sebayang enda, e maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kekeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. I surga kesenangen e, puji pemulihen e, puji perawesku pe, pada Tuhanta e. Ayat 2 saja. Kami bas rundun gereja nari ngataken bujur man Tuhan, i ja i bas penguburenna ras Bapa Manda Sebayang enggo banci erdalan alu mehuli. Man bandu kam keluarga Sebayang mergana kerina, bagenda ngenca banci pelayanen si ilakoken kami, kurang lebihna mindo maaf kami man bandu. Jadi i bas ngapuli pagi itimai kami berita i bas kam keluarga nari. Bujur, njuah-njuah kita kerina.